Mna ndinguNolukholo Zenani, ndihlala apha eNdevana kwa-4299 ithuba lethu. Ke ndinengxaki nale ndlu ingu-4507 ongokantombizanele Makeleni, usister wam. Kwaye ebhalisele indlu ke ehlala nathi phaa ekuhlaleni. Ngelaa xesha ke ile nto i-demarcation yard yayesosihlahla ePhakamisa sabe singabantu abadibaneyo nePhakamisa siyiNdevana. Ndohlula iNdevana phakathi thina saziswa kweli cala. Sabhalisela khona ke ngoku izindlu. Then after iminyaka ethile sesibhalisile izindlu, kwacaba ke ngoku eyakhe indlu yona iphumela kweli cala lasePhakamisa yazophuma yangulo 42 yangulo 4507. Sabhuqa ke sikhangela indlu yakhe ba inoba ungu-approved na okanye kuye kwenzeka ntoni. Ethubeni xa ephinda kwakhona ebona into yoba kuncamile ngokudala ibhalisi ekhangela indlu akayifumani, waphinda wabhalisa kwakhona. Then apha ekubhaliseni kwakhona kwacaba uhousing uthi indlu yakhe yaba ngu-approved kudala, so ikwa-4507 ePhakamisa eKuwait. Sizile ke kuloo minyaka apha sizama ukhangela, sifike kwamabhoda ke apha abathi abhodile abango-my friend, bantu ngabantu, because besithileke sisiza sifike kwabantu ababhodileyo bathi hayi babhodisiwe bona, nibhodiswe ngubani apha kubakho abantu lo mzi babe ke besolatha kwavuvu ngoko eZwelitsha. Sizamile kubheka eZwelitsha sayofumana khona utata walo mfana ubabhodisayo apha. Umfumana kwethu ke wathi yena kayazi into edibene nendlu yasePhakamisa, but uyeva nje unyana wakhe kuthiwa unendlu yasePhakamisa kodwa yena akayazi loo nto. But ke ethubeni samfumana unyana ke safika ke ngoku kwixesha elizayo inguye umntu ohleli apha. Uhlala kwakhe apha ke ngoku simbuza uba uhleli ngabuni na, wathi uyinikwe ukhansila owayekhona ngelo xesha indlu le. Lithiwa sithi unikwa njani indlu engeyo yakho, because we do have i-documents ezithi le ndlu belongs to untombizanele Makeleni. Nansi iproof, akazange afune iproof yethu ke uthe masiye apho sifuna uya khona because indlu yakhe. Sizamile ukufind out into yoba ungubeneficiary wayiphi inamba ukwenza into yoba somenzela uncedo lwento yoba afumane indlu yakhe sofumana indlu yethu. Sifumanise into yoba ke akakho nakweyiphi na akabhalisanga nawuphi na umzi apha eSouth Africa, akakho. Sinazo ke iiproof zento yoba akanamzi apha eSouth Africa, and also sinazo iproof yento yoba u-4507 ePhakamisa eKuwait belongs to untombizanele Makeleni. Sinengxaki ke naye because kudala sisilwa sidiniwe, kudala sizama amacebo akasiniki i-go ahead. Ndifikile ngomnye ubusuku apha ndafika ehleli nefemeli yakhe, wathi akaphuma endlini because indlu belongs to him. Sabuza uba ubhilonga njani indlu kuwe kodwa thina sinazincwadi ezithi le ndlu belongs to untombizanele. Sabe kanti siyika nakuloo ndawo, kudala ke sifuna uncedo. Yiloo nto ke ngoku sibize iBuffalo City TV izokwazi ukusinceda isikhulele indlu because umntu wendlu akaphilanga, waye wagoduka ngenxa yophathwa kakubi le ndlu, wafumana wahlaselwa sisifo sokuwa. Uyawa ndithetha nawe nje uhlala eBuffalo ekhaya because akakhuphi ukunyamezela ubona umzi wakhe uphela uhleli enye indoda enamandla kunaye. So sidinga uncedo ke, yiyo loo nto ke sikhangela uncedo ngako konke sinako, ngoba umzi wona uyaphela umntu awakazanga wohlala. Sisi wam oqala uthe lo mfana uyifumana kwakhe le nto lena ixesha kwakubhaliswa apha kuphuma izindlu ninaya kwikomiti ayikhona yalapha. Yes tata, simfumene usisi endimlibeleyo nje igama lakhe kuba singobahlali kaloku thina apha. Salahlwa nje i-demarcation apha seza ngelo xesha saphindiselwa back. Simfumene usisi owathi izitixo ngeli xesha kuhanjiswa izindlu kwaye kwafika lo mfana kuba kwakukho izindlu apha eKuwait abantu baza babengaveliyo. Endicingela ke inoba abantu babo ngabanye banjengontombizanele lona. Uthi ke izitixo waye uMaphelo wazithatha kuye esithi uyamazi untombizanele Makeleni, wamnikeza izitixo ke. So uthi ke ngoku wamkhulela ngenxa yaloo nto esithi uyasazi thina sonke, asimazi thina uMaphelo. Nam bhuti nangoba sasilahlwe i-demarcation kweli cala nje ndandingumhamba wasePhakamisa because ndikhonze kakhulu kweli cala, andizange ndamazi uMaphelo, ndimazi ngeli xesha lale ndlu enikezwe izitixo. Uthi ke yena ke xa siya kuye izitixo yena uzinikezwe ngukhansila, usisi abesithi yena izitixo zinikezwe nguye. Yena wayipart of i-council okanye or ungumhlali nje apho wabona indlu evacant wayeyipart of i-council bhuti ngela xesha yena uMaphelo kuthiwa babesebenza nokhansila. So wayipart of i-committee? Yes, wayipart of i-committee. Yayibona ke ngoyibuyela thu laa nto sidla ngoyithetha sithi or abantu abayithethayo ethi aba bantu bezikomiti understand xa bebona
ikhona indlu besiyoyenza ngapha elantikeni eDankeni ufumanisa uba khona abantu bekomiti bayakwazi ukuthi xa bebona uba loo ndlu leyo ndaweni yokuba bakhangela i-beneficiary yabo bakhabe beyigcina barentise ngayo benze zonke izinto and iminyaka emingakanani lena le ndlu ilo hlobo siswami took more than 20-25 but 25 years more than 20-25 more than 20 izizindlu zo-2002 zezandlu zokuqala ukhutshwa kwazo zezandlu zokuqala ukhutshwa kwazo phaa ngo-2002 3-4 so lo mntu lona uhleli apha for elo xesha lonke elo xesha oko wayehleli apha ebhodisa engahlelanga nje yena ngokunokwakhe because besixa simfonela yena kuthiwa useRhawutini kuthiwa usePretoria kuthiwa useZwelitsha bekwindawo ngendawo but besingayeki ukuza apha sifike kukho ibhoda and amabhoda lapha a-different but ayilo bhoda liyi-one so ayingomntu inidayidawo no qha ngumntu othi ngenxa yoba unoba ayondlu iyi-one ke masibeke lo hlobo because zazininzi izindlu baninzi izindlu utho ukuthi umntu wazi especially kule nto eyenzekileyo ke ngoku naniyindevana nazobekwa apha naphinda nabuyiselwa bheke ndevana so uyofumanisa abanye abantu zaye bazilandelele ngenxa yoba abade bazifumane izindlu so zikhona izindlu ezilolo hlobo apha ocingayo nawo uba mhlawumbi zikhona izindlu ezathathwa lolo hlobo ezingahlali bantu bazo ayiyo lena yodwa zikhona bhuti because uncedo esasike salwenza esicinga into yoba sidinga uncedo khona wathi umntu ophendulayo walapha engasakhumbulayo qha because kwakudala wathi izindlu ezininzi apha zihleli abantu abangengobaso and ke wakuzuba lula into yoba ndithi mna umzekelo ndizawubiza ummelwane lona ndithi makazophendula because mhlawumbi naye uhleli ngendlela ahleli ngayo maphela so yiyo le nto ke ngoku ndingaceli kwa uncedo because andimazi mhlawumbi omnye uhleli kweyomnye njalo njalo but abantu bayakhala bona abantu abalapha bahleli kwizindlu ezingezo zabo so to abantu basedevana umntu oye-aplayile ke laa xesha ngo-2000 e-aplayela for indlu kubalulekile uba khayozijonga mani ka-housing oba kwenzeka ntoni na yana selendlela kungenzeka ihleli nje ya-aprova kudala indlu yakho yes injalo bhuti ndiyathembela kuloo nto leyo ndiyibone apha kuthi and xa nim-approacha ke siswam as usitsho uba hostile understand because uthe nee-brothers zakho xa zisiza apha ungulona uthi bonani uba nophuma kanjani na and niyithathe le nto lena niyise kwa-human settlement uthini human settlement uthini umasipala siyithathile le nto ubhuti okokuqala ngumfundisi lo sithetha ngaye hayi mani ngumfundisi weyiphi cawa inkonzo yakhe iyakhonza bephakamisa ndilibele nje igama lenkonzo yakhe nathi singabefundisi so besiyi-athenda isicawa singafuni laa nto into yoba ide into izoma kwa-social media abe umntu eyazi phofu uba akabhilongi apha so besiyithatha isicawa thina kanti yoba nawo ndimane ndisiza nomyeni wam wamcenga time and again esithi kuye masiyithathe kule portfolio ke ngoku yokufundisa siyiyeke le into bakwathina siyilungise ngokwethu akazange afune kwalapho sim-approachile u-human settlement ubuye esithi indlu yeyethu nazi izi-documents zakwa-human settlement ubuye esithi indlu yekantombizanele makeleni umaphelo akanawo umzi naphi na ndiphindile bhuti kukho uceba wethu ngunkala ndicele uncedo phaya kuye kwaze kwakho ibhodi yonke yakwa-housing yeza ndichazile ine-meeting situation kageneral yewadi ndachaza le ngxaki ndayibeka yonke ingxaki wandiphendula kusisi endimlibeleyo igama lakhe phaa okucaba udilishana nezi zinto wathi uzawulenza uncedo nyhani ke after undifowunele usisi efuna inamba yomninimzi ndamnika then wasenzela i-call sobayi-3 sathetha over the phone wachaza kusisi no ndiyayibona mama indlu baye yakho ntombizanele makeleni ndicela uzuphole ndiyivalile akukho mntu uzawukwazi uphinda noba ayithini na ndizawuzama ukuyi-athenda kangangoko it was early this year ngoko but kuze kube ngoku ke usisa kakaphinda buyele kuthi u-human settlement and siswam khasibonise ke uphethe incwadi phambi kwakho zincwadi ezinjani ezinantoni ezi le ncwadi ndiyiphethe ebhuti yi-happy letter le apha mos kuthiwa xana ngaba ungubeneficiary uye unikwe i-happy letter le nto ichazayo into yoba umzi wona ungowakho ngokupheleleyo so apha ndiphethe
i-happy letter. Okay. Uyabona ke ngoku izawuba black in colour because i-originals izi-copies. Lena bhuti yile ithi uMaphelo akafumaneki nandawoni na apha elentikeni. Yiproof yento yoba bebefuna undipruvele into yoba indlu belongs to uNtombizanele ngokupheleleyo. So bazama ukundiyenzela le kopi ke ngoku ithi lo mntu ulapha ngaphakathi akamelanga ulapha. So with the ID number yakhe. Nantso i-ID number yakhe bhuti ilapha. Yalo Maphelo. Yes. Maphelo ngibani name yakhe? Andiyazi senimi yalo mfana. Andiyazi. Lena ibe yintoni ke ngoku? Yintoni kanene? Okay, yile nto yakwa human settlement leni babendenzeyo yona besithi manditry ukulwa ngayo. Yabona sisemapoliseni asikho fit ke for ukulwela into engeyethu. Otherwise iproof le babezama usibonise into ba indlu belongs to uNtombizanele. So mandibhale mina apha isikhalazo esisam. Okay. Yayibona yes yo le. Lena ngumnini mzibhuti lo walapha kwaMakeleni. uNtombizanele lo. Yes. Apha ke uhuman settlement wayezama ukundibonisa into ba kwaba bantu bonke basephakamisa uMaphelo akakho. Ilena ile izindlu zonke zalapha ephakamisa izindlu zonke zasephakamisa nabantu bazo webhuti nabantu bazo nenumbers zabo zezindlu zabo babezama undikhilela ke ngoku into ba lo mntu usixelela ngaye akakho naphina apha ephakamisa zangabhaliselisi human settlement ke lo uyabona apha ile lento ke ile proof yento ba ingathi iyo leyo yento ba lo mzi ngokaNtombizanele Makeleni. Okay lena yes. Okay, I think ubungqina bu-enough wona sisiwam obu and umntu ozobufuna ubungqina uyophinda aze apha kuwe. Yeah, understand. But it's a pity just oba asimfumani kami ke sizama ungqongqozo sizama ujikeleza apha ngaphandle undibonise ke ngolendlu oba kukho bani. Number zalo Maphelo uhlala apha ke ngoku unazo? Andinazo bhuti contacts kuba ndiyimosha. Khawuqonqoza apha emnyango ke sisiwam ke sibona. Andinazo kodwa zona ile nto ka i-contacts zakhe. Cha ke ukuba ndilahlekelwe ifoni. Okay. Sijikela ngapha ngasem. Kuba ngikho umuntu othi kamini. Ohlobo ilandia inebla Mkhomnta wabhuti. Akukho mntu. Akho mntu. Mhlamba akasahlali. Khawuve ecanga olubela cala uba. Alikho lingapha. Andicela apha efront oba litshixi wena. Hayi efront kukho ingumdiza idakhe evalileyo. Tonton. Itshixi. Valiwe. Okay. Yabona umzi yaphela namacanga yaphela. Umuntu Ngibona phaya kulanda kwa alipha iback yabo liyaqeqa. Kwalona liyaphela because kaloku bekuhlala abantu ngabantu esides. So umzi yaphela uzawudafe umuntu umzi engazange uhlale. Hlela inkunzi yendoda engafuna ukuphuma phofu ekhokela ibandla. Okay. Jonga ifestiri yabona ziyaphela. Kakaxhamli into umuntu wayo. Yo. Sisiwam usithathile from phaya ephakamisa phaya elandini ezantsi wasiza apha ubelieve uba kukho wabo mos lo mfana apha. And singenile ngaphakathi kwathwana apha ngaphakathi khakanike report back to abaphula abelandi ababukela. No samkelwe kakuhle apha ngaphakathi sifike kumama wakhe ke nobrother wakhe nomyosisi then samkelwe kakuhle ke kodwa ke unfortunately asimfumenanga yena umama wakhe uthi uphangele userhini uyawubuya ke ngeweekend kodwa ke ubhuti uyenzile ke into ba ashade zakhe zonke ecela into ba makaka before 5 o'clock today abe kanti urespondile kula message ayishile umama ke walapha uyandazi because kudala ndisiza ukhala apha kubo nangoku akukhonda iphikayo. Okay.
and wena xa kuthiwa akakho, are you happy le nto uba akakho nyhani okanye mhlawumbi uyafihlwa? Ayi nanjalo nto ke bhuti bendithi xa ndize apha ndimane ndifumane izitori ezi-different. Andiyazi ke kule game noba bangabe banyanisile na okanye, but ke mna ndibekade hamba apha bekudla ngothiwa useKapa kanti ulapha ePhakamisa. So andikho sure, wena awunashori and ikhona indawo ethi awuyibhilivi kwale nto uba? Ngangayibhilivi ngenxa yendlela endisendiqhutywe ngayo bhuti. So andinayo into ethi uphi kanye kanye, nguye ozaziyo nabo abamaziyo, because ngoku for instance ushiye umyalezo ngosapha ngaphakathi xa ndibuya bathi makungafotwa indlu. And okwesibini ke ngoku ndibuza uba ndithi makandinike inambari yakhe yena uMaphelo, uthi ke nakakanayo yena uzawufonela enkosikazini yakhe. So asiyazi mani bhuti. Ngabo ke esawubona ngaloo 5 ke xana ngaba kuthwena, otherwise kuMaphelo thina sisinayo nendlela esingathi ibuye makahlala 2 weeks ngoku because sehlela iminyaka emininzi more than 20 years. 22, more than 22, 23 ehleli phaa. mininzi kakhulu bhuti. Okay, enkosi siswa. Enkosi kakhulu.